Koj niam, cas qhov cub los koj tsis rauv li ho, tshais los koj tsis ua noj li, me nyuam neb mus twg thiab? Leej twg laig leej twg mam ua leej twg mas. Ua cas tej no los tsis theb li thiab, tsis muab yawm pov tseg thiab, xuab dhau a. Kuv li kuv yeej xuab xuab li as, koj yuav ib tug tsis xuab los yom? Cas koj yuav mus hais lus phem tag npaum li ko lawm es me nyuam ne? Tsis paub paub, xyov nws mus nws twg os, kuv li kuv tsis tau hais rau koj tias kuv yog neeg zoo mas. Koj niam, tau ob peb hnub no dab nkag koj los neeg nkag koj, cas koj yuav mus phem tag npaum ko, hais lus zoo rau koj los koj hais lus phem rau kuv xwb. Txhob txwm ua phem koj muab kuv nrauj tiag, dhuav koj dhau lawm na. Kuv ua dab tsi tuaj qhov koj, cas koj yuav mus phem rau kuv ua luaj li? Ua niam dab tsi? Ntsej muag tim taub ntsej muag nplim, ntshe koj ntsej muag xwb es tuaj dhuav txaus tseem ua thaj kom ntxim ntxub tshaj thiab, kuv ntxub koj dhau os. Koj twb pom tias kuv yog neeg teem taub zoo li nplim, koj yuav kuv ua dab tsi? Txij thaum kuv yuav koj na kuv nyuaj siab txog tav no koj puas paub?